Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, "Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada, wa razaqakum minat thayyibat. Afabil batili yu'minuna wa bi ni'matillahi hum yakfurun." Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba fitrati falyastanna bi sunnati, wa min sunnati an-nikah." Shadaqallahul aliyyul azim, wa shadaqa rasuluhul habibul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd, hadratal mukarramin, para masyayikh, para ulama, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Utamaèpon, salèrapon sè molja Kè Haji Imam Syafi'i sè dhâri Telaga. Sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, beserta seluruh keluarga besar dari mempelai pria. Salèrapon sè molja Kè Haji Syamsuddin, pengasuh Lembaga Pendidikan Madrasah Diniyah Hidayatul Islam, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Salèrapon sè molja Kiai Imam Syafi'i, salèrapon sè molja Kiai Haji Musyfa'i, sareng sadhâjâ para masyayikh sè bâdâ neng è bâtiyâ sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ta' loppa jhughân salèrapon sè molja Kiai Khariqul Adah Thayyib Azhari sè dhâri Sembung sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, sarta sadhâjâ para ulama, para seppo sè ta' bisa bhâdhân kaulâ nyebbhut asma moljaèpon sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ. Instansi pemerintah, dalam hal ka'dinto Bapak Kepala Desa, otabâ sadhâjâ, otabâ PJ-èpon, sarta sadhâjâ perangkat desa sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, para hadirin, para undangan, para pengantar dari mempelai pria, otabâ penyambut dari mempelai wanita sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Keluarga besar Sohibul Hajah, èngghi ka'dinto Bapak Mustari beserta Ibu Atun, serta keluarga besar Bapak Haji Juwaini beserta Ibu Hajah Musrifah almarhumah, sè senantiasa berbahagia dalam kesempatan arè mangkèn ka'dinto, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pojhi sokkor ka hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ è dâlem kasempadhân arè mangkèn bisa ghi-pangghi è dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah, tantoèpon è dâlem sèttong acara, yakni i'lanun nikah antara Ananda Zuhratul Qamariyah beserta Arif Fauzan. Sè ka'dimma keduanya ka'dinto ampon melangsungkan akad nikah, tor samangkèn sudah resmi sebagai pasangan suami istri sè halal sadhâjâna, mulai dhâri koncong obu' sampè' koncong soko. Hal ka'dinto, moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sè hadir dâ' ka'dinto tempat kaangghuy mendoakan keduanya ka'dinto ètarèma du'a bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, sehingga mempelai berdua kaparèngan hayatan thayyibah, kaparèngan kehidupan sè mapan, baik umur, otabâ rezeki, ilmu, sareng kehidupanèpon, sehingga sè kedua ka'dinto bisa melenggang dalam kehidupan yang serba baru ka'dinto dalam bingkai sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat beserta salam semoga selalu tercurah dan terlimpah kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berikut para keluarga, para sahabat, para tabi'in, para tabi'it tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Kalabân pangarep, semoga bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ sè hadir dâ' ka'dinto tempat, èakowa ommattèpon Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè senantiasa mendapatkan syafa'atul uzma. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin para seppo sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ è dâlem kasempadhân arè mangkèn menghadiri undanganèpon Sohibul Hajah, undangan ngabhunga, undangan walimah, undangan sè ka'dimma nèka ka'dinto èonjhâng kaangghuy merepresentasikan bâdâna akdun nikah sè sakral ampon dilaksanakan oleh kedua mempelai, kedua belah pihak, sehingga sè haram dhâddhi halal, sè asalla ta' kèngèng ampon bisa kèngèng, maka neng è kennengngan mangkèn ka'dinto bhâdhân kaulâ dipersilahkan untuk mendoakan sè kedua. Hadirin para seppo sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, èdhâbuwâghi sareng ulama, "Az-zawaj huwal alaqah al-qa'imah bi sunnatillahi wa bi sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baina syakhsaini bi aqdin sahih." Dhâbuna ulama, yang disebut pernikahan ka'dinto adalah suatu konektivitas otabâ suatu hubungan yang terjadi di antara kedua belah pihak yang ditandai kalabân nyoprè ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyesuaikan dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, serta distempel kalabân akad sè sohè. Mèla dâri ka'dinto, para hadirin, para seppo sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy mengakhiri masa lajang potra-potrè bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ, ka'dinto berrâ', tidak cuman masalah finansial sè kodhu pèkkèr bi' bhâdhân kaulâ, tapè bagaimana kelangsungan ana' poto bhâdhân kaulâ sè karena mengakhiri masa lajângnga kalabân akad sè sohè, bân mengakhiri masa lajangèpon kalabân sesuai kalabân tuntunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para seppo sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, banyak hadis-hadis yang menjelaskan tentang hikmah dari pernikahan. Namun bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ kadhâng lalai bagaimana mempertahankan pernikahan. Banyak keterangan-keterangan yang kita baca, baik dari buku, kitab, atau referensi yang lain, tentang bagaimana fadilah pernikahan, tapi kita lalai bagaimana mengharmoniskan pernikahan. Mèla dâri ka'dinto, sakejjhâ' bhâdhân kaulâ mengupas ka'dinto. Ada tiga poin yang harus dipertahankan oleh kedua mempelai kaangghuy mempertahankan pernikahan serta menjaga keharmonisan ka'dinto. Sè pertama, èngghi ka'dinto al-ada bil huquq wal wajibat. Dhâbuna ulama dijelaskan nekkanè kalabân sakabbhiyânna kewajiban-kewajiban baik sè lakè' otabâ sè binè'. Ka'dinto kalau diurai panjang, namun kita ambil garis besarnya saja, bahwasanya orèng lakè' ka'dinto harus jadi pimpinan, jadi top leader di dalam keluarganya, sehingga bisa mampu membawa sè binè' dâ' ka arah sè lebih baik dari hari kemarin. Oh, saompamana sè binè' ri'-bâri'eng ka'dinto masih senneng ghâna nangghâ kaangghuy arasanan, senneng sè binè' ka'dinto agabung dâ' sosialita, senneng sè binè' ka'dinto mengumbar foto-foto sensual neng è media sosial, maka setelah berkeluarga, rèng lakè' kodhu mampu merendam, kodhu mampu kaangghuy menurunkan suhu atau keinginan serta syahwat kaangghuy mengumbar foto-foto tersebut di media sosial. Itu secara garis besar. Karena semangkèn kita tidak bisa menghindar kecuali meminimis atau meminimalisir terjadinya hal ka'dinto. Ghi' lè padâ remma'a, ghi' mungkin ghi' zaman dân kaulâ remaja, ta' nyapo', ghi'. Ta' nyapo' sareng parapatta panjhennengngan ka'dinto, bapak-bapak, ibu-ibu, sakejjhâ' ngajhi, ngala' kamera, cekrek, selfie, upload. Lah, sekarang, setelah seorang perempuan ka'dinto ampon berkeluarga, maka diharap orèng lakè' berdiri atas kewajibanèpon, meminimalisir tindakan-tindakan negatif sè terjadi, ya, sè pernah èkalako bi' sè binè' sebelumèpon, maka setelah akad nikah ka'dinto, seluruhnya harus ditata ulang. È-reset polè, ibaratkan smartphone ka'dinto reset polè, sehingga mulai dari nol menata ulang kehidupan ka'dinto. Nèka sebagai orèng lakè', "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Sè binè' jhughân saka'dinto aghâdhuwâ kawâjibhân kaangghuy ngabhâktè. Sè asal kawâjibhân ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ', maka setelah anikah ka'dinto aghâdhuwâ kawâjibhân ngabhâktè dâ' ka lakè. Manabi bhâdhân kaulâ sareng parapatta panjhennengngan sadhâjâ setelah akad nikah, karna ampon kennal dâri sebelumma, ta'aruf sebelumma, otabâ pacaran yang memang sedianya tidak diindahkan dalam Islam. Setelah akad nikah nèka èangghep biyasa bân lakè, maka seakan-akan bân lakè nèka korang hormat, korang khidmah dâ' ka lakè, maka ghân akad nikah kalabân berdirinya seorang lelaki kaangghuy membina hubungan rumah tangga, maka sè binè' wajib mentaati ka'dinto untuk khidmah dâ' ka lakè. Dhâddhi atamba kawâjibhân ka'dinto, atamba sèttong, èngghi ka'dinto atamba lakè. Hadirin para seppo sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, tor jhughân kawâjibhân-kawâjibhân sè laèn, baik dâ' sè lakè' ka'dinto aparèng nafkah lahir batin, sè binè' jhughân aladinan secara lahiriah dâ' ka sè lakè', manabi sè nomer sèttong ka'dinto amolaè diindahkan dan diterapkan dalam kehidupan berumah tangga, maka yakin bhâdhân kaulâ sareng parapatta panjhennengngan sadhâjâ akan menapaki kehidupan berumah tangga sè saè. Akan meminimalisir ka'dinto pertengkaran atau percekcokan è dâlem keluarga. Kenapa? Sè lakè' ampon adaul hak, adaul wajibat, sè binè' ollè hakkèpon, sè lakè' ollè hakkèpon, sè binè' ollè hakkè, maka kedua-duanya ka'dinto berimbang è dâlem hak sareng kawâjibhân sè insyaallah ka'dinto akan mengantarkan dâ' keharmonisan berumah tangga, sehingga sè kaduwâna ka'dinto nèka memapaki kebahagiaan. Amin, amin, Allahumma amin. Oke, deh, Kak. Karna ponapa? Syukurra sè lakè' ollè orèng binè' sè solehah, ka'dinto berarti ampon ètolongè sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy jhâlân sè lebbi saè. Dhâbuna Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man razaqahu imra'atan salihah." "Man razzaqahullahu imra'atan salihah, a'anahu ala syatri dini, falyattaqillah fin nisfil baqi." Barang siapa sè èparèngè rejhekkè orèng binè' sè solehah bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Ta'ala sudah memberikan pertolongan è dâlem saparo aghâmana, maka berhati-hatilah di bagian yang lain. Mèla dhâri ka'dinto, bapa'-bapa' manabi ampon rajina la saè, torè la jhâghi alè-tolèyan. Manabi lakèna ampon saè, torè la jhâghi alè-tolèyan. Manabi sompamana lo' saè, ngèrèng bersama-sama kita pasaè. Karna akad nikah ka'dinto amolaè manapa'aghi ka'dinto anèka hubungan sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna bhâdhân kaulâ sareng parabhândhâ panjhennengngan sadhâjâ nyoprè halal è dhâlem pernikahan ka'dinto kalabân nyebbhut asmaèpon Allah, maka hati-hati è dhâlem pernikahan. Sè nomer dua, para seppo sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, cokobhi bâlânjhâna panjhennengngan, bâlânjhâna binè ka'dinto kalabân sesuai kalabân kamampowanna sè lakè'. Sè lakè' mampu kaangghuy masaè, pasaè. Maksodda kadhi napa? È dhâlem bâlânjhâ'ân rè-saarèna saompamana biyasa ngakan nasè' ala restoran, cukupi ala restoran. Ta' mampu sè mabân polè. Ta' mampu, saompamana mampuna karoghân dhâghing è dhâlem saarè sakalèyan, ghi mampu sanèka. Okor dâ' kamampowanna. Jhâ' rè'-cerrè', Ma'. Bâdâ orèng lakè' cerrè', sampè' ka binèna dhibi' cerrè', ka'dinto alamat keharmonisan rumah tangga anèka ampon terkikis. Dhâddhi, manabi panjhennengngan ingin kebahagiaan ka'dinto langgeng, ingin kebahagiaan ka'dinto langgeng, sesuaikan antara finansial atau ekonomi keluarga, antara input sareng output ka'dinto, jhâ' pasampè' ada kesenjangan yang terlalu jauh. Panjhennengngan mempunyai penghasilan 10 juta sebulan, èbâlânjhâ'aghi bi' sampèyan namong 1 juta, anèka maso' kategori cerèkèng, Ma'. Cerèkèng ka'dinto. Bahagiakan keluarga bhâdhân kaulâ sareng parabhândhâ panjhennengngan sadhâjâ. Oh, panjhennengngan aghâdhuwi penghasilan 3 juta, abâlânjhâ sampè' 5 juta. Anèka nyamana boros. Anèka luar biasa. Jhughân ancor ka'dinto keluarga karena akan nambah dâ' ka setrugghâ otang. Mèla dhâri ka'dinto, bahagiakan kalabân membelanjakan hartaèpon sesuai kalabân kemampuan. Sè nomer tello', untuk mempertahankan keluarga ka'dinto, ajhâk ka jhâlânan, Ma', binè ka'dinto jhâ' terro po'-compo' malolo. Dâ' ka pa'-bapa' ka'dinto, aghâdhuwi obâng, aghâdhuwi rejekkè, ghibâ jhâlânan. Sesuaikan target wisata atau destinasi wisata ka'dinto, destinasi wisata ka'dinto sesuai kalabân kemampuan bhâdhân kaulâ. Healing, healing, jhâng rèng mangkèn healing ta' ghi' dhika. Mampu ghibâ ka Nèpa, ghibâ ka Nèpa. Ma'-semma'. Mampu ghibâ dâ' ka Malang, ghibâ ka Malang, sataon sakalèyan. Anapa? Merefresh mind. Refresh mindset binè bhâdhân kaulâ sareng parabhândhâ panjhennengngan sadhâjâ, kalabân pangarep ma' pola palèmanna ka'dinto nyambi kasaèan è dhâlem otegghâ, è dhâlem parasaanna, saèngghâ ka'dinto, setelah ka'dinto palèman seggher polè. Napana polè èghibâ healing sambil ibadah, èngghi ka'dinto èghibâ dâ' aomro, aomro ambu dâ' ka Turki, aomro ambu dâ' ka tempat-tempat wisata sè laèn. Cuma usahakanlah jika umroh malolo umroh, jika wisata, vacation atau healing-healing ghellâ', anèka ghi' murni healing-healing, jhâ' langsung ghi' èghibâ umroh, lobâr ghi' wisata ajhâ', jhâ' bor-camporè. Para hadirin, para seppo sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Karena napa? Manossa bhâdhân kaulâ sareng parabhândhâ panjhennengngan sadhâjâ, baik lakè' otabâ binè', ka'dinto pastè ada titik jenuh. Kèra-kèra bu'-embu' nèka mon ka roma-roma pernah napa bhunten? Ibu-ibu, mon karo bi' lakèna sabâ' è ma-roma pernah napa bhunten? Lo' pernah, Ma', ghi dhika. Ghi mungkin èkento karena zona nyaman, pernah èpo'-copo' saè. Cuman sekali-kali memang kita harus lepas tugas, lepas ponapa yang menjadi beban rè-saarèna. Sesekali kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto parlo kaangghuy siyahah, parlo dhâbuna ulama kaangghuy meluaskan pikiran, sehingga pèkkèranna antara sè lakè' bân sè binè' ka'dinto bâdâ wahana baru sè maso' dâ' otak bhâdhân kaulâ sareng parabhândhâ panjhennengngan sadhâjâ, sehingga kesegaran muncul, keharmonisan jhughân muncul. Para hadirin, para seppo sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Salanjuttèpon, bhâdhân kaulâ sareng parabhândhâ panjhennengngan sadhâjâ. Setelah sè tello' ka'dinto, bâdâ sèttong yang harus juga diperhatikan oleh keluarga sè baru. Ponapa ka'dinto? Al-adah adalah tata krama sarta kebiasaan sè bâdâ neng kampong. Sè lakè' mengupdatasi, ya, menyesuaikan diri kalabân lingkungan sè bâdâ neng ka'dinto, adaptasi diri, sè binè' jhughân adaptasi neng keluarga bhisan, keluarga mattowa. Anapa mè' saka'dinto? Karna bhâdhân kaulâ sareng parabhândhâ panjhennengngan sadhâjâ, ponapa sè èangghep bhâghus bi' keluarga, bi' sekitar ka'dinto, anèka jhughân bhâghus, èangghep bhâghus bi' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ma ra'ahul muslimuna hasanan, fahuwa indallahi hasanun." Ngèrèng manabi saompamana adat nèka ka'dinto nèka wajib aghâlânon, sakalipun neng kètab tadâ' wajib aghâlânon. Sè lakè' bân sè binè' menyesuaikan diri kalabân adat istiadat neng è kennengngan sè baru ka'dinto. Hadirin para seppo sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Atas asma sadhâjâ keluarga besar bhisan binè' sè bâdâ neng ka'dinto. Bhâdhân kaulâ mator sakalangkong sè rajâ-rajâèpon. Atas rabuna parabhândhâ panjhennengngan sadhâjâ, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para ulama sampon soddhi hadir alowangngaghi bâkto. Bhâdhân kaulâ sareng parabhândhâ panjhennengngan sadhâjâ menghadiri undangan ka'dinto. Sèngghâ bânnya' bâkto sè tabuwâng mungkin kalabân acara bhâdhân kaulâ sakeluarga. Mèla dâri ka'dinto bhâdhân kaulâ matorraghi jazakumullah khairan katsira. Sè nomer duwâ' jhughân bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Barangkali bhâdhân kaulâ sakeluarga panjhennengngan ngolatè bânnya'-bânnya' hal sè korang parjhughâ. Baik penyambutan bhâdhân kaulâ sakeluarga sè korang santun, otabâ penempatan undangan sè korang sopan, otabâ tor-ator sè èatorraghi ka'dinto korang memenuhi dâ' ka salèrana parabhândhâ panjhennengngan sadhâjâ, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora kalabân agung-agungngèpon pangapora. Hadirin para seppo sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor atas asma keluarga besar Bapak Mustari beserta Ibu Atun, bhâdhân kaulâ narèma dâ' sadhâjâ ponapa amanah sè ampon èsampayaghi sareng Kiai Imam Syafi'i, baik sè aropa salam tahiyah, bhâdhân kaulâ jawab, "Alaika wa alaikumsalam," otabâ sè ampon massra'aghi pottrana dâ' ka'dinto tempat, maka insyaallah sejak ana' bhâdhân kaulâ resmi sebagai istri dari ananda ka'dinto, Arif Fauzan, maka bhâdhân kaulâ ampon ta' nganggep ana' tamba, bâli èangghep bâgiyân dâri keluarga sè bâdâ ka'dinto, maka insyaallah akan mendapatkan taujihat otabâ irsyadat di mana perlu. Sehingga sè kedua ka'dinto akan kita usahakan bersama, bersama bhisan lakè' kaangghuy menyongsong kehidupan berumah tangga sehingga tercipta sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, amin, Allahumma. Atas ponapa sè èbhâkta dâri keluarga besar bhisan lakè', bhâdhân kaulâ mator sakalangkong sè rajâ-rajâèpon, bân moghâ-moghâ kita manfaatkan sesuai sebagaimana mestinya. Para hadirin, para seppo sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè palèng akhèr, bhâdhân kaulâ nyo'on du'a barokah dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para ulama, dâ' kaangghuy mantan sè kedua, sehingga sè kedua ka'dinto èdhâddhiyâghi pasangan hidup sè bergelimangan kebahagiaan dan keparengan naslan sholihin, keparengan turunan sholihin sholihat sè berguna dâ' ka nusa dan bangsa. Amin, amin, Allahumma amin. Hadirin para seppo sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, korang langkongngèpon pamator, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè rajâ-rajâèpon. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ya Allah, Allahumma ij'al hadha zawaj zawajan mubarakan ma'suma, wa alqi bainahuma ulfatan wa qararan daima, wa la taj'al bainahuma furqatan wa firara wa khisama, waqfihima mu'natad dunya wal akhirati tuqtihima, yakfihima, waj'alil hayata as-salihata wat-thayyibata tughdihima, waj'al auladahuma salihin, ulama amilin, bi barakati sayyidil mursalin, wa bi barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bi barakati jami'il masyayikh, wa bi barakati jami'i du'ail ulama, wa bi barakati jami'i ahlil khairi fi hadhil qaryah. Allahumma barik lahuma fi arzaqihima, wa barik lahuma fi ulumihima, wa barik lahuma fi dzurriyyatihima, waj'al dzurriyyatahuma salihin, waj'alhum min ahlil khairi wa min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alhum min ahlis syarri wad dhair. Allahumma tsabbit lahum yaqinahum, warzuqhum halalan yakfihim. Allahumma ab'id anhum kulla syai'in yu'dzihim, wa la tuhawwijhum li tabibin yudawihim, wa'tihim ma yatamannawna wa tuhibbuhu lahum wa tardah. Allahumma fatihal abwab, munzilal kitab, ij'al lahum min kulli hammin faraja, wa min kulli dhaiqin makhraja, warzuqna wa iyyahum min haitsu la nahtasib. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna wastajib lana du'ana bi asraril Fatihah.